Enchera eyemo y'ogokinia esecta y'oborendi nigo ababwatani ao ao korwa ase ebunge ya Kitutu Masaba baumerana eward ya Gesima nigo baumerana ase okonyora amaigerio naboigo chinchera chiokwegendereria nobosemia ase bono egeikaro ekio abasae baborigwe kwebwaterania ase ebiombe Erio banyare konyora obokonyi bw'oboamo gose ogosirwa, chibesa chiria chiranyare kobakonya ase okwegendereria, erio banyare gokinia na goonchoreria amagima abo buna tokomanyigwa nomoriki oito Polycarp Okara. Buna enchera eyemo y'ogokinia rigesa ase oboremi, nigo egati y'abaremi abaiga na nene bare abanyabiombe korwa ase ebiombe ao ao basangererekanire erio konyara koba bakwegerigwa enchera banyare koba bagokora oboremi oboranyare koba bokobakonya na nene Bobe obw'ebaika obwo bore obw'ekerero. Twabeire nomogooko omonene, naende amang'ana twaigure ase rituko ria rero, abageni baito batorenteire igoro y'oboremi, igoro y'obotugi, igoro ya y'ebinto bionsi bire ase emegondo yaito bigotokonya, amo na obotugi bwe chingoko. Nigo basemerigwe enchera babwenerete konyara koba bakwenekia koebwatania ase ebiombe Ebio koreng'ana amo nabo iga bachire kobasomia bakoragwa na Abel Kamanda, oyio otenenete amang'ana y'etuko korwa ase ewadi ya Gesima. Abasemiri babwenerete konyara koba bagosoa chingaki banyorire enengo korwa ase oboremi, koeneki buna ngobosirania bare, erio banyare koba bagwekonya ase amatuko are bosio. Inche bono buna omobisa nacha ase okoinika arechi abanto baminto, abaremi, basoe ase esako eye, esako eye nengiya. Naende nacha kobasomia ng'aki bakonyora chibese korwa ase oboremi egere bamentere oboremi bwabo naende ba banyore chibesa bakoira ase esako, egere nonye ekero bakabesire chibesa ase esako, banyora chibesa bakoirania ase esako. Mono buna nacha rero nabasomirie amang'ana amange, nabasomirie ng'aki babwenerete gokora oboremi bwa echiombe. Naki babwenerete korageria chiombe chiabo buya, naki babwenerete korenda chimori chiabo buya, egere chikine. Ning'ana abasae bagenderere koba bakoborigwa, kweneki buna nkoba bare ase omositari omosogoso ase ebiombe ebio biranyare koba bikobakonya gokora chirigurube echio chire ase oboiko bw'ense eye iga. Nabo nkoencourage abanto baito abake, aba abana abake bare isiko, babe ase ebiombe. Nkobatebia iga abas intwe abake bono, tiga tochiche tosoe Totige amang'ana y'okoloita gose y'okonya-gotwara emechene around the ward. Ninchuo chibesa nchire ororo chibakonye mwegendereri. Onde bwensi otagete nonya nebiashara, nabo okore ebiashara biago oiranie chibesa echio. Boigo abagambi ase ensemo yende nigo banyare koba bakoborigwa kwenekia gotumeka ribaga eri iga ase chibaraza kobasemia abanto igoro y'obuya bw'ebiombe. Nenkwamisa ase ebinyoro biaito baminto chief, chichief chitokonyesi ase ebiombe biaito mbare ororo bakonya gotangatanga bosa epaara, batobeka amo ebarasa to abanto abwo na abana baito bare chi isiko, batobeke amo batu basoe ase ekeombe torore ng'a inki togokora. Omoerio oye kobwatekana amo nabamenyi ab'egekuro ase ewadi ya Gesima, nigo banyare koba bagotebigwa konyara koba bakoeneki buna ngosoa bare ase ebiombe, ekero enengo ekoretwa na Abasamaria abaya enyare koba gekobakonya Erio baegendererie ase obogima. Twakorire application, minto baria moraigwe eriogi eri, manya chibesa nchire chitakeire gocha, chitabe inse ya milioni tatu. Igo bono abanto baria mwaigure, intwe erechese ne chibesa echio abanto baterechesete batebiwe ng'aki bagokora abobisa babasomi, ng'aki bagochi gochitumia ase oboremi igo chikoirana. Polycarp Okara, Gete.